Helo, Celt John dwi, a croeso i Bwrdd Twristiaeth Dolgellau. Yn y dechreuad, tir neb oedd fama, bach fel Sesiwn Fawr ar bore dydd Sul, ac yna nath na ambell i adeilad dechrau popio fyny o gwmpas y lle a das Dolgellau. The rest is history. Sori, dwi'n clapio gormod. Nôl yn yr hen ddyddiau, dyma lle o'n nhw'n boddi gwrachod yn yr Afon Wnion. Mae rai yn sôn, os ydych chi'n dod yma wedi'r wawr, fydych chi'n gallu gweld rhai o gwrachod yn dawnsio ar y marian. Ond mae rhai yn teulu, falle mae Bethan Gwanas ydi o yn mynd â'i chi am dro. Mae gen Dolgellau bwytai smashing. Mae gen i steakhouse dro fan hyn, o'r enw steakhouse. Mae gen i sosban, a mae gen i'r hen efel fan hyn, sydd wedi ennill best breakfast in Britain, lle rili da i gael hangover meal. Ac os ydych chi eisiau curry am 8:30 o bore a'r bore Gwener, fama di'r lle i fod. Otherwise, ydych chi'n mynd i aros tan Steddfod gen. So, mae gen i collection bach difyr o just pethau random sydd wedi cael ei dympio yma. So, mae hwn yn fod i gyfeirio at clocau gold, dwi'n meddwl. So, os ydych chi wedi cael modrwyau o clocau, fama lle ydych chi'n cael nhw o. God knows, agriculture. I mean, mae yna digon o ffermydd o gwmpas yma. Mae pobl yn meddwl bod yr enw Dolgellau yn dod o y coed cyll sydd gen ni yma. Ond mewn gwirionedd, mae gellau ddim yn cyfeirio at cyll. Mae o actually yn dod o'r hen air Gymraeg, gellaig, sydd yn golygu ceirw. Mae jyst yn swnio bach fel ceilliad ydy. Os ydy dyna beth i hein? Mae Dolgellau yn gartre i llwyth awduron, fel Bethan Gwanas, Nia Medi, Marian Ames a John Elwyn Jones. Nath John Elwyn Jones sgwennu nofel am ei gyfnod fel carcharor yn Poland, sydd ddim yn rhy anhebyg i locyn yn Bala. Mae yna sôn o Theresa May ar y byw yma, a oedd ei licio do fama i glanhau phechodau yn ganol shit Brexit. Pan mae'n dod i byd natur, does na ddim byd gwell na'r T2 yn rolio fewn i Dolgellau, yn chwythu fumes i bobman. Chi wedi clywed am pre-drinks? Wel, fama lle mae pre-drinks Sesiwn Fawr yn digwydd, y gwyl gwrw. Mae yna lot o action yn digwydd fama yn Tŷ Siamas. Dwi wedi deitha chi am y bwytai, ond y pubs di llefydd pwysica. So, da ni'n dechrau off yn dylanwad, wedyn, mlaen i'r unicorn, a gorffen y noson yn y torrent am lock-in. So, mae gen ni Bala ffordd na, mae gen ni Bermo ffordd na, a mae gen ni Brythyr ffordd na. A os di gogs fel arfer yn gofyn, o, lle ti o? A dwi'n deud, o, Dolgellau. Mae nhw fel, o, lle di fanna? A dwi'n gorfod deithio nhw, chi'n gwybod i'r Starbucks ar ochr yr 8470? Ie, fanna. Ffaith difyr i chi, mae yna ffenestri fan hyn sydd ddim actually yn ffenestri, wedi cael ei peintio ymlaen maen nhw i avoidio tax. So, nôl yn yr hen ddyddiau, o ti arfer gallu deud os o rhywun yn dod o Dolgellau ucha neu Dolgellau isa, dwi'n gwybod lle mae'r borders rhwng y ddau, ond o ti arfer gallu deud trwy whistle, God knows beth yw'r whistle at this point, ond just meddwl bod yna'n eitha cool. Flag Glyndŵr, probably fanna achos oedd llys o Glyndŵr a fer bod yn Caffi T.H. Roberts. Mae'n dy gornel yma. Ship di fama, ac yn cefn y ship ydy lle mae Sesiwn Fawr yn digwydd. Dwi'n cofio gweld Geraint Jarman yn sbywio draw fanna rhywbryd. Oedd gen Geraint Llyfgreen enw eitha da cyn iddo chwarae fan hyn yn 1993. A Carw Parry Jones, wel, nath chwarae troi'n chwerw y flwyddyn nath i chwarae fama de. A dyna ni, Bwrdd Twristiaeth Hansh, Dolgellau. Likeiwch, subscribiwch, commentiwch, share'iwch, a gobeithio na i weld chi yn Sesiwn Fawr blwyddyn nesaf.